Hepinize Adana Gülek Boğazı'ndan selamlar, saygılar. Nur hayat ötemiz sonsuz. İnsanlar doğaya dönüyor dostlar. Doğayı katledenlere söyleyecek sözümüz, hepinizin bildiği o Kızılderili sözü, paranın kağıdını ya da paranın metalini çiğneyip yiyemezsiniz. Oysa doğanın havasını ciğerlerinize alır, kanınızın her hücresine kadar onu bedeninize can yaparsınız. Bin Pınarlı Kaz Dağları'ndan lütfen teknoloji denen canavarı ve peşine düştüğünüz para hırsı, bunları Bin Pınarlı Kaz Dağı'ndan uzak tutunuz. Ve şu anda ilahi planda Kaz Dağları 2015'ten beri koruma altında. Her şey açık seçik söylememi beklemeyin. Orası yeşil kalacak, bereketli kalacak, toprak kalacak, bitkiler, ağaçlar, hayvanlarıyla dünyanın yine en zengin oksijenli ekosistemi arasında kalacak. Hatta başka yerlere de örnek olacak. Şimdi sizlerin şifasına vesile olalım. Refik Korkmaz eğitimleri sadece insanların şifasına değil, aynı zamanda hayvanların şifasına da ve aynı zamanda bitkilerin şifasına da, dünyanın şifasına da, evrenin şifasına da hizmet eden bir sistem. Gözlerinizi kapatın. Bu evrenin bir parçası olan
ve evrimin en son halkası olan biz Homo sapienslerin şifasına vesile olalım. Gözleriniz kapalı ve 9'a kadar içinizden sayın. Hastalığınızın türü hiç önemli değil. Fiziksel ve psikolojik ya da ne tür olursa olsun. 1. Ondan kurtuluyorsunuz. 2. 3. 4. 5. 6. 7. 8. Ve 9. Gözlerinizi açınız. Biz doğaya değer verince bakın doğa bize ne veriyor? Doğa bize kalbini veriyor. Doğa bize sevgisini veriyor. Doğanın kalbi avuçlarımızda. Doğanın kalbini koruyalım. Ve bu kalbi birinci aleme, ikinci aleme ve nur hayat ötesi olan üçüncü aleme kadar çoğaltalım. Hem de doğa bir tek kalp vermiyor. Aynen ülkemiz gibi. Ülkemizde analar var, ana dolu. Aynı şekilde işte bize kalpler veriyor. Doğa kalp dolu. Sevgi dolu. Her şeyin ardında, her güzelliğin ardında yine doğa yatıyor. Ve doğa size sunduklarını, size cömertçe sunduklarını yaşamın devamı için kendisine bir görev adlediyor. Eski kültürlerde atalar ruhuyla bir araya gelme ve onları kendi ruhuna geçirme geleneği vardı. Bu bir hayvanın ya da vefat etmiş birinin ruhunun kendi bedenine geçmesi için yapılan bazı çalışmalarla gerçekleşirdi. İşte biz bugün son noktaya geldik. Doğanın ruhunu kendi bedenimize geçirmek gerektiğinin bilincindeyiz. Ve ben şu an doğanın ruhunu kendi ruhuma, bedenime geçiriyorum. Kalp, sevgi, aşk. Allah dünyayı, evreni aşkla yarattı.
Hepinize çalışmalarımız şifa olsun. Ve şifa oldu. Nur hayat ötemiz sonsuz. Eğer siz de çağınızın çok ötesinde bu bilgilere sahip olmak istiyorsanız, görünen her şeyin 8-10 gömlek maskelenerek karşımıza çıktığını ve tüm o gömlekleri kaldırıp asıl gerçeğe nasıl ulaşılacağını öğrenmek istiyorsanız, sizleri Refik Korkmaz eğitimlerine bekliyorum. Refik Korkmaz eğitimleri 17-18 Ağustos 2019 İstanbul Üsküdar Voley Otel'de. Eğitime katılmak ve eğitim hakkında bilgi almak için asistanım Emiş İspir arayabilirsiniz. Numarası 0 507 192 06 20. Nur hayat ötemiz sonsuz nöz.